Herzlich willkommen zur Pressekonferenz der AS Orten nach dem Spiel gegen RWDM. Bienvenue à la conférence de presse de l'AS Eupen après notre match contre le RWDM. Hartelijk welkom aan de persconferentie van de KS Eupen na het spel tegen RWDM. Nous commençons par l'analyse du match du coach de RWDM. S'il vous plaît. Bonsoir à tous. Déjà, début de match très compliqué pour nous. Je pense qu'aujourd'hui, Eupen, ils ont bien démarré le match. On a eu beaucoup de difficultés, surtout au début de match avec la profondeur de nous. On savait qu'il allait vite, on savait que cette équipe allait le chercher plusieurs fois, mais nous, on n'arrivait pas à les contrer. Et après, au fur et à mesure du match qui est passé, on était mieux, on sentait mieux aussi. Aujourd'hui, je suis très content par rapport à la victoire, bien sûr, ça nous fait du bien. Mais le match, même si on a gagné 3-1, ça a été un match vraiment difficile pour nous. Il faut féliciter cette équipe. Heureusement qu'ils n'ont pas marqué les deux occasions qu'ils ont eues tout de suite dans le match. S'ils marquent là, pour nous, ça serait beaucoup plus compliqué. Mais heureusement pour nous, on a eu de la chance. Et après, derrière ça, on a égalisé et on a pu marquer encore 2 buts de plus. Merci Coach. Wir machen weiter mit der Analyse von Florian Kofeld. Am besten, bitte? Deutsch, oder? Deutsch? Nein, das ist eine Landessprache. Okay. Mais première félicitations à mon collègue pour la victoire. Ja, also ich glaube, ich kann mich da sehr anschließen, dem Kollegen. Wir haben eine erste Halbzeit gesehen bis zur 35. Minute, in der wir die absolut dominierende Mannschaft waren in jeglicher Hinsicht. Wir haben aus geordneten Ballbesitz heraus, was im Fußball somit das Schwerste ist, 4,5 bis 5 Top-Chancen, nicht Halbchancen herausgespielt, immer wieder nach demselben Muster, Sechserraum gefunden, Halbraum gefunden, dann Tiefe bespielt, waren nicht zu jeder Zeit gefährlich, hatten defensiv eigentlich gar kein Problem bis zu dem Zeitpunkt. Dann schießen wir das 1-0, das sollte uns eigentlich helfen, nachdem wir zu dem Zeitpunkt aus meiner Sicht schon deutlich höher führen müssen. Es hilft uns aber nicht so richtig, wir kassieren das 1-1, im Grunde für mich vollkommen aus dem Nichts. Ab dem Moment ist es ein 50-50 Spiel bis zum Ende, in dem dann RWDM die besseren Momente gefunden hat und in der ich meiner Mannschaft dann durchaus auch den Vorwurf machen muss, dass ich schon finde, dass wir gerade gegen Mitte, Ende der zweiten Halbzeit oder vielleicht in der gesamten zweiten Halbzeit kann man nicht jetzt unbedingt sagen, dass wir strukturell ein Problem hatten oder sonstiges, aber mir hat dann das gefehlt, was es braucht, um solche Spiele zu gewinnen. Ich hatte nicht das Gefühl, dass hier der Funke überschwappt und dass wir so richtig drin sind und dass wir so richtig wollen dann am Ende. Das ist sehr schade, weil ich wirklich die erste Halbzeit bis zur 35 Minute herausragend fand. Also mehr Torchancen kannst du dir aus dem Spiel kaum rausspielen. Und deshalb ist das extrem schade. Wir müssen daraus lernen. Wir haben jetzt heute, vor allem muss die Mannschaft daraus lernen. Wir haben jetzt heute eine große Chance weggegeben, uns ins Tabellenmittelfeld so richtig abzusetzen. Sollten allerdings auch nicht vergessen, dass wir jetzt nicht gerade Tabellenletzter sind, sondern immer noch über dem Strich stehen und weiter alle Möglichkeiten haben, unser sehr ambitioniertes Ziel zu erreichen. Aber das hat mir so am Ende ein bisschen gefehlt. So ich glaube, jeder Fußballer weiß, was ich meine. Da müssen wir gar nicht über Taktik reden. Diese Energie, dieses Gefühl, so jetzt komm, jetzt ziehen wir das hier, egal wie. Und das war heute nicht so gut, das müssen wir uns vorwerfen lassen in der zweiten Halbzeit. Vielen Dank. Un petit résumé en français. Voilà, donc jusqu'à la 35e minute, nous avons dominé le match. Nous avons créé 4 à 5 occasions très franches. Nous avons tout le temps été dangereux en attaque et on n'a pas eu de difficultés en défense. On a marqué le 1-0, ce qui aurait dû nous réconforter, mais le contraire s'est passé. Le 1-1 est tombé à une minute où on ne pouvait pas l'attendre de notre côté. Et puis le match a pris une autre tournure, surtout en deuxième mi-temps. Je dois surtout dire que mon équipe a manqué de l'étincelle qu'il faut pour pouvoir et vouloir gagner une telle sorte de match. Nous ne l'avons pas fait. C'est une occasion qu'on a ratée, mais il ne faut pas oublier que maintenant nous ne sommes pas les derniers du classement, on est retombé un peu plus bas, mais nous sommes toujours dans la ligne dans laquelle on pouvait s'attendre.
Mike? Coach. Sie haben es gerade selbst gesagt, 30, 35 Minuten hat der Plan relativ gut funktioniert. Der gegnerische Trainer sagt, wenn Eupen das zweite Tor macht, wird es ganz, ganz schwer. Wie erklären Sie sich, dass das dann nach dem 1:1 so ein bisschen alles so ineinander fällt? Dass da Naja, ich weiß nicht, ich würde nicht sagen, dass es ineinander fällt, das kann ich nicht sagen. Man hat die Mannschaft. Ja, wir haben halt also wir waren trotzdem auch nach dem 1:1 ganz, ganz häufig in Situationen auf dem Platz, in denen wir eigentlich, sage ich mal, strategisch im Vorteil sind, aber wir treffen dann falsche Entscheidungen, wir haben nicht die letzte Energie und da muss ich mit der Mannschaft drüber reden. Das kann ich mir jetzt so nicht erklären, weil ich ehrlicherweise auch sagen muss, wir hatten eine sehr konzentrierte Vorbereitung, das war gut, Stimmung vorm Spiel. Letzte Woche der späte Ausgleich ist dann Träumen, der gibt natürlich Aufwind und dann kommst du ja in dieses Spiel super rein. Und ja, das ist natürlich schon insofern der einzige Erklärungsansatz, den ich habe, ist natürlich, dass der ein oder andere Spieler, der jetzt auch schon die letzte Saison zum Beispiel mitgemacht hat, sie sind erstens in ungewohnten Situationen teilweise, weil sie natürlich in den letzten Jahren, und das ist überhaupt keine Kritik, sehr, sehr viel schnelle Tiefe gespielt haben, sehr, sehr viel 1 gegen 1 probiert haben. Jetzt geht es darum, auch aus den Positionen heraus zu spielen, was sie aus meiner Sicht in die besseren Offensivpositionen bringt. Aber ich glaube, dass bei dem einen oder anderen immer noch dieser Gedanke da drin ist, oh, wir gucken nur nach unten und so weiter. Und ich habe das schon mal nach Lüttich gesagt, wir müssen lernen, dass wir in jedem Zeitpunkt des Spiels das Spiel, also ja, ein sehr bekannter und sehr guter Freund von mir und Kollege in Bremen hat mal gesagt, wir müssen mehr Mut haben zu gewinnen, als Angst zu verlieren. Und heute hatten wir mehr Angst zu verlieren nach dem 1:1. Das war mein Eindruck. Und das darf eine Fußballmannschaft nicht haben. La question, quelle est l'explication qu'après le 1-1, tout s'est effondré? Le coach a répondu, à mon avis, tout ne s'est pas effondré. On avait encore quelques situations de match intéressantes, mais dans ces situations-là, nous avons pris les mauvaises décisions. Et en résumant, on peut dire que j'ai l'impression que quelques joueurs sont encore attachés au système que l'équipe a joué l'année passée. Et en résumant, je dois aussi dire qu'on a plus peur de perdre que de courage pour gagner. D'autres questions? Oui, bonsoir. Qu'est-ce que vous avez dit à la mi-temps aux joueurs pour arriver à ce que le match tourne comme ça? Bonsoir. Déjà que j'avais dit qu'il fallait avoir plus de confiance, il fallait avoir plus de maîtrise qu'on allait gagner le match. Moi, j'ai essayé de positiver, même si ils ont créé beaucoup plus d'occasions que nous dans la première mi-temps. Il fallait mieux défendre. On a corrigé un peu le problème qu'on avait, surtout au milieu de terrain. Et après, avec le ballon, il fallait être plus courageux pour aller chercher la victoire. Oui, c'est bien. La surprise un peu quand on a vu la sélection les 18, c'était Romildo Del Piage. Finalement, une très bonne surprise. D'où est-ce que c'est venu un peu sa présence et qu'est-ce que vous pensez finalement de son but et sa montée? Écoutez, lui, c'est un gamin qui travaille très bien. C'est quelqu'un qui râle pas trop. Mais j'ai vu en lui que c'est un travailleur. Il méritait avoir sa place pour ce match aujourd'hui. Après, Flo da Silva, normalement, il était prévu d'être dans la liste. Mais comme il était malade pendant au moins 3 jours de la semaine, il ne se sentait pas à 100%. Et c'est pour cela que j'ai fait le changement de prendre Del Piage. Et là, il m'a montré que c'était une bonne décision. Du coup, on va le revoir un peu prochainement ou bien Sanchez devrait reprendre sa place? Ouais, ça va dépendre de lui. S'il continue de bien travailler, pourquoi pas. Gibt es noch Fragen? Sind noch Fragen? Mike? Christy Davis und Keita haben das vor allem vor der Pause sehr, sehr gut gemacht, fand ich. Gehört das zu den positiven Dingen, die es heute mit Sicherheit auch gegeben hat? Ja, absolut. Christy Davis, glaube ich, sehr, sehr gut im Ballbesitz insbesondere. Amadou auch 1, 2 richtig gute Szenen gehabt und ja, das ist ja auch dann immer schön, dass du es ansprichst, weil dann muss der Trainer nicht ansprechen, aber es sind natürlich auch immer wieder dann doch Dinge, die man irgendwie erwähnen muss, dass sich
trotzdem sehr, sehr viele Spieler extrem positiv entwickeln. Ich meine, Amadou hat hier gar keine Rolle gespielt zum Beginn der Saison. Jetzt ist er Stammspieler und spielt auf dem Niveau. Sehr, sehr lange war er für mich der beste Feldspieler auf dem Platz heute. Und Isaac, Chrissy Davis hat sich auch aus einer schwierigen Situation dahin entwickelt und von daher, das muss man schon positiv hervorheben, finde ich auch. Hilft uns für heute nichts, aber wird uns für die Zukunft auf jeden Fall helfen. Question, est-ce que Christy Davis et Amadou Keita faisaient partie des meilleurs joueurs sur le terrain, surtout en première mi-temps? Est-ce que vous voyez ça de la même façon? Oui, je suis content que le journaliste le dise, comme ça moi je ne dois pas le faire. Un des aspects positifs aussi, pas seulement de ce match mais aussi de cette saison, c'est l'évolution de quelques joueurs et Isaac Christy Davis et Amadou Keita en font partie. À mon avis, Isaac Christy Davis est sorti d'une très mauvaise situation personnelle, s'est très bien développé et Amadou Keita pour moi était en première mi-temps le meilleur homme sur le terrain. Et ça, c'est évidemment très positif aussi qu'on continue à bien développer les joueurs. Yeah. L'absence de Patty Mboup est due à question blessure ou le fait que vous avez avancé au milieu Del Piège? Non, c'est pas à cause des blessures, c'est un choix. C'est un choix. Patty Mboup, il faut savoir que c'est un bon joueur, mais qui doit encore travailler. C'est un jeune joueur, que j'ai confiance en lui, mais qu'il faudra bien sûr encore, il y a encore du travail à faire, mais normalement pour les prochains matchs, je le vois bien retrouver sa place dans le groupe, mais ça va dépendre de lui. On a fait le tour de la salle, merci beaucoup pour vos questions, un bon retour, merci de votre présence et bonne continuation aux deux équipes. Merci beaucoup.